yam peb xiab plaub na. Tsiaj pw tsev ntaus. Nws tom dab laug tuaj mam noj. Dab laug tuaj cas yuav noj yus ua ntej lawm. Nej noj ntej. Noj tsiaj tsis muaj dab tsi. Ua tsheb cog ne, cog tsis noj los? Noj ne. Phoj ntxawm, ob puas paub tus hau ntau tus twg? Muaj ib co nyob hauv los? Yog phoj Txooj lawm. Lawv los? Los. Nej noj cas tos dab laug, niam dab laug tuaj mam noj. Hello, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb lub tsiab ces twb vij xaus lawm os, tab sis peb tus me nyuam, ib tug ces yog dab laug tus, muaj ob tug ces yog wb li na. Ob tug nws niam yug tso tseg rau tus txiv qub, tiam sis tuaj nrog wb nyob tau ob hnub lawm os. Tsoom me phooj ywg, qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias yus yuav lawv niam ces yuav tsum hlub hlub lawv na. Txawm hais tias noj tsiab noj txhu lawv tuaj txog los, lawv tuaj nrog nyob ib ob hnub ces tam sim no ces yuav txog lub caij kawm ntaub kawm ntawv lawm ces lawv tab tom kho rau khau hnav khaub ncaws ces yuav xa lawv rau mus tsev na. Rau mus tsev ces ntshe yuav ntev ntev thiab ho, lawv thiaj rov qab tuaj. Nim no mus ces ntshe yuav xam ib tog pua xyoo los laj nyeeb thiaj tau rov qab tuaj xyuas wb ua niam ua txiv. Ces tam sim no lawv tab tom kho khaub ncaws li qhov nej pom ne, ces yuav xa lawv mus na. Txom txom nyem li os cov me phooj ywg, tsis tas li ntawd ib tug, tus sab tim na, tus sab tim ni ces yog dab laug tus, dab laug los tsis muaj txoj hmoo, dab laug tau poob lawm thiab ces yeej yog ib tug me nyuam ntsuag kawg nkaus na. Tsis tas li ntawd wb tus los, wb ob tug ni los nws niam ho los nrog nyob lawm ces kuj xwm tag ib yam ob tug me nyuam ntsuag thiab na. Txom txom nyem li os tsoom me phooj ywg, txom nyem ces tuaj txog yus ua niam ua txiv ces yeej tsis xav mus li os. Tab sis txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ces yeej twb yuav los ze zuj zus lawm ces yuav hnav khaub ncaws cia yuav mus kawm ntawv cia laj nyeej mam ho rov tuaj na. Muab xav los mas tu tu siab kawg li, tiam sis ua tsis tau li cas ces tej me nyuam ces vim tias yeej tsis yog nyob ze ze thiab nyob ib qho deb deb thiab ces los yuav puag 12 saum nees thiaj li qhib tsheb caij thiab ces yog tias qhib tsheb lawm ces rho tsheb loj thauj ces yeej tsis ua cas. Tab sis tsis tau qhib tsheb loj es tsheb maiv los wb lub tsheb ces tseem yog ob qho chaw thiab xwb ces yeej thauj tsis tau pab me nyuam ni mus. Ces haj tseem yuav tau mus qiv ib lub tsheb tom zos los yuav xa lawv mus na. Nej npaj tau tau cov me tub? Tau los? Tau ces mus, mus cia, mus rau rau siab kawm ntawv. Pheej yog yuav tuaj lub mas tej zaum tsis los nag mas tuaj peb los nag tuaj txoj kev tseem phem phem nim wb xais tau mus thiab tsis tas li ntawd los tseem kawm ntawv thiab tsam kuv yob txiaj tsis tau txiaj tsis kiag. Ces mus, ces xa lawv mus lawm os tsoom me phooj ywg. Caum qab mus seb nawb. Ob niam muab txiaj lawv tau los? Muaj ib leeg fwb dej. Hais ncaj qha tias xa txog pem dab laug. Ob dej twb tuaj txog os. Hais coj ntawm koj na. Xis coj twg nyias, xis coj twg nyias, xis hais buv npaim xis dej txiv tuaj dab tsi los nyias khaws nyias. Ne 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 ne. Nus ob hnav ces lawv tsis txaj muag na. Tsev tham tau hluas nkauj coob txab mas. Xis xub xib mas khaws ib leeg ib tug xub xib thiab. Mus zaum ne ntshe yuav ntev kawg nkaus li thiab tso tau tuaj pom niam pom txiv na. Mus tsheej tsheej hab rau rau siab kawm ntawv, lawv yaum mus, nrog lawv mus nyiag ub nyiag ni txhob mus. Pheej, Pheej, mus lawv yaum mus ua ni tej txhob mus, rau rau siab kawm ntawv. Tsis tsheej hab zais tuaj niam wb tsis hlub no tau. Thiab tuav rau rau siab hlais zaub yus muaj tsiaj yus, tab muaj tsiaj. Mus cia ib yam puas teeb hais mus rau rau siab kawm ntawv, yuav tuaj mas hais ob txiv ob hais tuam nkawd thiab tsis tas li ntawd tej zaum yog tias tsiaj thwv npaim thiab mam tuaj, ho los tsiaj thwv xaus thiab mam tuaj. Ob tuaj yog tuaj rau hmo kawm ntawv los tsis kawm ntawv txawm tuaj saib tuaj txog kiag xwb xav kiag rov qab rau kawm ntawv xwb ntag tau. Thiab nyuam qhuav nce xyuj ni mus kawm ntev ntev mam tuaj. Ib yam nyuam qhuav hais tej zaum ke nplua thiab tej zaum ntuj los los nag mas txhob tuaj, tuaj ces ke nkos nkos thiab nws xav tsis tau mas muab taw rov qab tawm. Ces tam sim no xav lawv mus na. Ces tam sim no ces xav coj me nyuam mus na. Xij nyob li lawv thiaj paub tias tshiab. Mus. Koj siab ntsis nus.